DRC, the situation in the east is still very volatile. We know the DRC president has not been very happy with Kenya's role. What is your take on the situation that seems to be stuck in a kind of nor war nor peace situation? Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imiterere y'ibintu mu burasirazuba biracyari akajagari cyane kandi ntibirasobanuka. Tuzi ko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo atishimiye cyane uruhare rwa Kenya. N'ubuhe busesenguzi bwanyu kuri imiterere isa naho yaheze hagati y'intambara n'amahoro? DRC is a place where Kenya spend resources. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ahantu Kenya yakoresheje umutungo mwinshi. Kenya yashyize abasirikare bacu mu kaga nk'abagize umutwe w'ingabo za Afurika y'Iburasirazuba. Igihe Kinshasa bavugaga ko tugomba kugenda twaragiye, nabari baje baturutse muri SADC nabo baragiye. None ubu dufite imiterere aho mu ntangiriro z'uyu mwaka twagize uruhare mu ishyirwa ry'umukono ku masezerano y'amahoro n'amasezerano yo guhagarika imirwano i Washington. Ariko ntekereza ko hagati y'umukono ku rupapuro n'ibibera ku butaka harimo ikinyuranyo kinini cyane. Ibintu ku butaka ntabwo byigeze biba byiza, haracyari umwuka mubi, haracyari impunzi, turacyafite ikibazo ku butaka. Uyu munsi bimeze nk'ibitarasobanuka. Ikibabaje nuko nta mahoro ashobora kumenyekana hakiri kare muri kano gace. Rero haracyari ikibazo kigomba gukemuka, haracyari ikibazo cyuko tugifite abantu mu nkambi, turacyari mu bibazo bikomeye by'ubutabazi mu gice cy'uburasirazuba bwa Kongo, kandi biracyari inshingano zacu nk'abayobozi b'uyu mugabane. Namwe mu bayobozi ba kano karere twaba dukundana cyangwa tudakundana, haba hariho imiterere y'iyi n'iyi, ubu nitwe bayobozi bahari kuri uyu munsi kandi tugomba gutanga ibisubizo. Kenya izakomeza gusohoza inshingano zayo, si inshingano za Washington. Washington ifite uruhare igomba kugira, ariko si nka Kenya. Ahubwo Kenya n'abaturage ba Afurika y'Uburasirazuba na Uganda, u Rwanda, Burundi, twese hano dufite inshingano nini kurushaho, kuko ibi bigira ingaruka ku bukungu n'ibihugu byacu cyane cyane kurusha uko bimeze ku bandi. But Kenya and East Africans, Uganda, Rwanda, Burundi, and all of us here have an even bigger responsibility because it affects our economies and our countries much more than it affects others. Ikinyuranyo hagati ya diplomasi yo mu mahanga n'amaraso akomeza kumeneka mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nicyo kibanzweho na Perezida wa Kenya William Ruto mu kiganiro gikomeye yagiranye n'umunyamakuru wa France 24 mu mvugiri mukuri kuryana. Ariko nanone yuzuye inshingano, Ruto yagaragaje ko akarere kageze mu mahina, ahavuga ko ibibazo biri mu karere bigomba gukemurwa n'abagatuye bidasabye gutegereza ubufasha bw'amahanga buza bukerewe. Ni muri kiganiro aho bibanze cyane ku buryo akarere k'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kamerewe, aho umunyamakuru wa France 24 yabajije ikibazo gikomeye ati kuki bimeze nkaho ibintu byaheze mu gihirahiro cyuko atari intambara yeruye ariko nanone bikaba bitari amahoro. Perezida Ruto ntiyari iminwa mu kugaragaza ko iki gihirahiro giteye inkeke, aho Kenya nk'igihugu cyashoye umutungo mwinshi kandi kigashyira abasirikare bayo mu kaga binyuze mu mutwe w'ingabo za Afurika y'Uburasirazuba, East African Regional Force. Ubu isa n'iyitegereza iri kure nyuma yo gusabwa kuva ku butaka bwa Kongo na guverinoma y'i Kinshasa. Kimwe mu bintu bishobora gutangaza abantu muri iyi nkuru n'uburyo Ruto asobanura uko kwisubiraho cyangwa uko gutandukana kw'ingabo kwagenze kuba barirukanye ingabo zose zagerageje kuza kugarura amahoro. Yagerageje rero kugaragaza uburyo Kenya yubahirije icyifuzo cya Kinshasa ikahava kimwe n'ingabo bari kumwe za East African Regional Force, no kuvuga ingabo z'umutwe wa East Africa.
ariko hagasigarayo ingabo z'igihugu cy'u Burundi zasigaye muri DRC. Nubwo izo ngabo zose zavuyeyo, ubwo ndavuga ingabo za Afurika y'Epfo nk'uko yabivuze, ingabo za Tanzania, ingabo za Malawi nazo zaje guhambirizwa zirataha, ariko hasigarayo ingabo z'u Burundi. Ntabwo yageze agaruka ku ngabo z'u Burundi, ahubwo yavuze uburyo SADC ndetse n'ingabo za Afurika y'Uburasirazuba zahambirijwe zigataha. Ariko se gusohoka kw'izi ngabo kwaba kwarazanye amahoro cyangwa kwashyizeho icyuho? Ruto rero akaba agaragaza ko ubu hariho ibintu bimeze nk'imiterere ihindagurika buri kanya, aho umutekano ushobora kuboneka mu gitondo ariko nimugoroba ugasanga ibintu byahinduye isura. Ni imiterere ituma n'abanyadiplomasi basigara mu gihirahiro. Aha rero akaba ariho Perezida Ruto yakoresheje imvugo ikomeye cyane igira iti hagati y'umukono n'ibibera ku butaka harimo ikinyuranyo kinini cyane. Yavuze ko amasezerano yo guhagarika imirwano yashyiriweho umukono i Washington DC mu ntangiriro z'uyu mwaka, nubwo ku mpapuro biba bisa n'aho amahoro ari hafi. Utavuga ko ku butaka bwa Goma, Rucuru, Masisi ibintu ari bindi ndetse na Minembwe ngo haracyari umwuka w'ubushyamirane, impunzi zikaba zicyuzuye mu nkambi mu miterere iteye agahinda. Ibibazo by'ubutabazi birarushaho kwiyongera. Ibi bituma uwumviye inkuru yibaza ati ese kuki amasezerano asinyirwa mu mijyi nka Washington cyangwa Doha adafite imbaraga zo guhagarika amasasu mu misozi ya Kivu? Ruto rero asa n'ugaragaza ko diplomasi yiyo yakure rimwe na rimwe ibitaza ububabare bw'umuntu uri mu nkambi. Ruto rero yashyizeho akadomo k'inshingano ku bayobozi b'akarere mu buryo bw'ubuvugizi n'ukuri gukomeye, aho yavuze ko amahoro ya Kongo atari inshingano ya Washington. Yagize ati Washington ifite uruhare ariko si nka Kenya. Yerekanye ko abayobozi ba Uganda, u Rwanda, u Burundi na Kenya n'abandi bose bagize uyu muryango bafite inshingano zihariye, inshingano itari ishingiye ku bucuti cyangwa kwishimirana hagati y'abaperezida, ahubwo ishingiye ku kuri kw'imibereho y'abaturage. Ati twaba dukurera cyangwa tudakundana, haba hari imiterere iyi n'iyi, ubu ni twe bayobozi bahari kuri uyu munsi kandi tugomba gutanga ibisubizo. Ibi bisa nkaho bihuza neza n'ibyo uyu munyamakuru wa France 24 yatangiye amubwira ati perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa Kongo ntabwo yishimiye uruhande muriho. Aha rero niho yamubwiye ati twaba dukundana cyangwa tudakundana, haba hari imiterere iyi n'iyi. Ubu nitwe bayobozi bahari kandi nitwe abayobozi bahari uyu munsi kandi tugomba gutanga ibisubizo. Kuki Kenya rero ikomeza kwitanga, kuki akarere kadashobora guceceka? Ruto rero yagaragaje ko ikibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo atari politike gusa, ahubwo ari ubukungu. Umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo, akaba avuga ko ubutuma habaho kuba ubucuruzi bwahagarara bw'akarere kose, no kuvuga ibijyanye n'ubucuruzi bigasa nk'ibisubira hasi, ubwo n'ubukungu buhita buhazaharira. Ati rero iyo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite ikibazo, imihanda irafunga, ibicuruzwa ntibitambuka, kandi ibihugu by'abaturanyi nibyo byakira impunzi, bikanahura n'ingaruka z'ihungabana ry'isoko ry'umurimo n'ubucuruzi. Uyu niwo murongo usharira Ruto ashaka ko abantu bumva. Niba tudakemuye ikibazo cya Kongo, ubukungu bwacu twese buri mu kaga. Nk'ibisanzwe rero ni Pilot News TV, mukomeze mbane nanjye, ndabakunda cyane, muri ab'agaciro.